Learning Croatian. Lesson topic, kitchen storage. Spremnik za hranu. A food storage container. Kutija za ručak. A lunchbox. Vrećica za hranu. A food storage bag. Vrećica za zamrzavanje. A freezer bag. Plastična folija. Plastic wrap. Aluminijska folija. Aluminum foil. Ostava. A pantry. Kuhinski ormarić. A kitchen cabinet. Kuhinska ladica. A kitchen drawer. Kuhinska polica. A kitchen shelf. Polica za začine. A spice rack. Kopča za vrećicu. A bag clip. Deterđent za posuđe. Dish soap. Deterđent za perilicu posuđa. Dishwasher detergent. Perilica posuđa. A dishwasher. Spužva za posuđe. A dish sponge. Četka za posuđe. A dish brush. Četka za ribanje. A scrub brush. Žica za ribanje. A scouring pad. Stalak za posuđe. A dish rack. Kuhinski sudoper. A kitchen sink. Cjedilo za sudoper. A sink strainer. Papirnati ručnik. A paper towel. Krpa za čišćenje. A cleaning cloth. Maramice za čišćenje. Cleaning wipes. Sprej za čišćenje. Cleaning spray. Boca s raspjaršivačem. A spray bottle. Gumene rukavice. Rubber gloves. Kanta za smeće. A trash can. Vreća za smeće. A trash bag. Kanta za recikliranje. A recycling bin. Kanta za kompost. A compost bin.
Metla. A broom. Lopatica za smeće. A dustpan. Podna krpa. A floor cloth. Vreća za smeće. Kuhinski ormarić. Četka za posuđe. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.